700 milioni di franchi! La bena m'allegra, eh già! Oh, signori miei, con cortesia, por de precaución, io, por vostra sospettete, signori miei, io di Parigi ancor non ho le usanze bene apprese, né le malizie ancor non so di questo bel paese. Rimasta son pontevedrina, che ci volete far? Se fossi parigina so, ho molto da imparar. Fari chiddu ca voi, veni ccà, sciamunitu. Chi c'è scrittu ddà? Ah, recuperare i fozi. Chi c'è scrittu? E c'è scritto. C'è scritto. E c'è scritto. Leo. No, no, e c'è scritto. È là, è là. È là, non si muove. È là, è là. Noi, noi, è là, noi, è là, noi direm. Chi c'è scrittu? È là, noi direm. Chi direm? E chi direm? Direm. Direm oti, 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 oti derk. Chi c'è scrittu? È là, noi direm oti derk. Questa che c'è da... Se ci su intoppi, chi mi dici? I fusibili su a postu! Se intoppu non ci n'è? Chi ti dicu, m'ascuttai! Com'era gusta, c'era gusta che dica, di qual era? Mamma mia! Copri una vocale, non lo so! Aspetta, ah, era pera, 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 pera gusto imperatore! Ippi ippi! Ora! Gioventù, la tua beltà è come il sol, i baci tuoi ciascuna bocca ne vuol, e il passo tuo legger ci guida fra i piacer, e la tua voce un grido di Consumà! Ferma, discorsu, ferma, chi sta facennu? No, senti, chi è ca mi dissi? Chi ti dissi? Ca ma frutta, te ne va, stata malarucatu chi nzignari facciamo. Cunsumatu sugnu iu ca mi maritai cu tia. Iu chi cunsumai, iu ca non capisci nenti, no? Beviti stu cafè, beviti, beviti stu cafè, parra picca, parra picca. Ai, cauru è. Cauru è, chi sta facennu? Chi sta facennu? Stai arrifriddannu, mi chi è cauru? T'avissi a saccari a lingua! Ca dai, via, non mi la bruciai! Disgraziata, non t'ha fari a canusciri macari ccà! Accussì si pigghia u cafè, a usu ca tu pigghi nta cazzalora! Eh, vedi, questo! Ah, siccomu si abituata accussì, bella educazione ca hai! Muta statti, muta! Veni ccà, va, veni ccà, quantu pau, quantu pau, dimmi quantu pau. Dui. Sì. 200 liri, servizio compreso. 200 liri. Te ccà. Te ccà, teniti macari u restu, te. Te, teniti u restu, te. Maddalena, chi sta facennu? Oh, ma fortunatamenti mortu non ci nn'è, unni è u mortu? U mortu c'è. Sì, ma su c'era u mortu ci avia essiri u cadavuru. Oh. E sarà ca si nni iu a moriri o lagu pi pigghiari un pocu d'aria. Iu u mmazzai. Basta. Oh, a mia mi pari ca... A tia non ti pari nenti, iu pigghiai a pistola e ci sparai quattru coppa. Tom! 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 Ehi! Non m'ha fattu nenti! Cu è? Chi fa, vi lavati che è lavari, eh? Non ammazzari a scanciu! Pruvamini. E levati u pantalone! U pantalone, gnornò, gnornò! E levati u pantalone! Oh, u pantalone, gnornò, gnornò! Si nun te vuoi levartelo, ti sparo là per là! Si nun te vuoi levartelo, ti sparo là per là! Mi pari un'arancina. L'arridiri cu sta facci arruvinata, dai, guarda comu s'ha ridduciutu, eh? Eh? E picchì non è che è la prima vota ca t'arridiri accussì. Questi sono piccoli incidenti sul lavoro. Ah, certo, no, ma iu si pigghiu vastunati nn'haiu piaciri. Te l'avanu a dari cchiù forti, te l'avanu a dari. No, picchì non t'abbastaru 5 anni ca ti passasti in galera. No, a cosa peggiore, sai quali fu? Ca iu pi 5 anni mi nn'appi a ghiri a fari a cammarera. A finisti? Ah, a finisti sì o no? 5 anni! 5 anni di galera sono serviti! Ne canciamu da accussì a accussì, cu eramu prima? Ah, comunque, s'ha parrari di soldi anticipati. Oh. Bravo, vedi, commendatore, comu ti canusci. Acchiappa, acchiappa. T'abbasta? Oh, benissimo. Sta bene, unni è a bumma? Calma, aspetta. Piano piano, picciu picciu. Eccola qua. Accussì nica? Accussì nica, ccà intra c'è tanta redda dinamita ca va a satari un palazzu sanu sanu sanu. E disgraziatu, havi menz'ura ca mi furrìa attornu cu sta cosa nta sacchetta. Ah, non ti preoccupari, ca se non ci addumati a miccia non scoppia. Però l'hamu a mettiri un postu asciuttu picchì su si bagna, sì, non scoppia cchiù. Ah, mettiamola qua, guarda, sta lì. Lo spettacolo continua, lo spettacolo continua. Abbiamo lei, la nuova stellina, la nuova calzetta! Cosette! Cosette! Che canta! Cosette! Cosette! Ma che fai? Oh! Volevi cantare? Ca canta! Love me forever and let forever begin tonight. Mamma, sto male, io muoio! Oddio, mio figlio si sente male, chiamo il dottore. Pronto, dottore, venga, mio figlio si sente male. Eccomi, sono qui, lo visito. Sì, sì, si sente male? Sì, ah, la febbre? No, è morto. E che devo fare? Pronto, don Ignazio, venga, mio figlio è morto. Eccomi qua, prima di morire. Che c'è? Che c'è? 406. Sei tu? 406. Sei tu? Mi sono chiamato Pechino. Pronto, Pechino, venga, mio figlio è morto. Pronto, lo sapevo, lo sapevo che ci voleva io, pronto. Domani un regalo, avanti, forza. Sì, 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 sì. Ma non così veloce, sembra che fate una corsa a ostacoli. A mia chistu mi sta sullu stomacu. Dovete essere un po' più lenti. E iddu, bellu, curnutu e cuntentu, si teni mugghieri e amicu. Ma voi siete diventato pazzo! Ma quale pazzo? Ma cosa dite? Lasciatemi, questa è la legge di tutte le donne oneste. No, ma cosa dite? Angela, datemi a cagna. Ma lasciatemi, lasciatemi! A cagna. Aristide. Beh, potete dire anche voi. Ecco, dite. Io gradirei che non si dicesse il motivo del nostro duello, anche se poi lo sospetterebbero le persone, ma possiamo dire, non so, che, ecco, che siamo andati a cena io e il signor Pattier e che abbiamo cenato, poi ci hanno servito del vino, io sostenevo che fosse Bordeaux, lui che fosse Borgogna e così siamo venuti ad un litigio verbale e abbiamo deciso di batterci da buoni amici. Senza spargimento di sangue, naturalmente.